njengoba kunengxaki nje ingenxa yakhe uyona. Amen. Hallelujah. Nguye ke lo yena sithetha ngaye. Phambi kokuba ndidlule kuyo ndifuna nje ucacisa le ncwadi ibhalelwa iNiniva. Amen. Hallelujah. Ibhalelwa iNiniva. iNiniva kwathi emva kwelo xesha uyona efikile khona washumayela yaguquka iNiniva, yaguquka nenkosi yakhona. Hallelujah. uThixo wayixolela. Amen. Wayixolela uThixo iNiniva, wagqibe wayiyeka isigwebo owayesibise phezu kwaso wasiyeka. Amen. And then after that kwadlula iminyaka 150 kuzofika kule ncwadi ngesifunda kuyo ngabani bazalwane kaNahum. uNahum ke ubhalela lo Niniva leyo siyaziyo sonke. Isizathu sokuba ayibhalele ke iNiniva le ncwadi uNahum ethunywa nguThixo, it is because after uyona efikile washumayela iNiniva yaguquka, yaphinda iNiniva yayohlasela isizwe sikaJehova uIsrael. Emva koko yakhula yanamandla kakhulu kunakuqala iNiniva, yaluhlupho kakhulu, yayinerve kakhulu, yamcaphukisa kakhulu uThixo. Remember ibinikiwe ichance nguThixo emva kokuguqukile. Amen. Bathi ke abanye abantu abaqala izibhalo uyona njengoba esiyethashishi nje wayengelogwala, kuba uba wayeligwala soyika iNiniva wayengenocela ukuba makaphoswe olwandle. Malonga malenkosi bathi engxaki uyona cela unyusele kanti tata ndinomqalo. Bathi ingxaki uyona akaqala uthunywa nguThixo. Uyona uthe wathunywa nguThixo kwinkosi uJerobhowamu, inkosi eyayikhohlakele, inkosi engamhloneli uThixo. Ithi ngesingesi he was a wicked king. Uyona wathunywa kulo nkosi angaxelelwa imessage uba ayothini kwinkosi. Uyona ukuya kwakhe uya eyazi uba uThixo ulithume uba ndiyoqalekisa le ndoda kuba ikhohlakele ayimameli uThixo. Xa efika uyona uthi uThixo uye bless this man, and Yona became confused with God. Ubana Thixo, how can you tell me to come and bless this man? Ingole kangaka, wicked kangaka. And then God thunya iNiniva uthi Thixo ndiyakwazi wena ndiyamthuma phana awuzukwenza le nto bendifuna uyenza. iNiniva yahlupha ifanele ukubhubhisa, but wena uthumela ukuba ndiyayixelela ukubana ifumene another chance. Hallelujah. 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 Ndandikala ukuguquka ngokabhiza ndandibaqaphela abantu abadliso. Hallelujah. Ndithi badlala ngoThixo. Hallelujah. Ndandifuna uThixo ababanishe kuba bayageza basile. Bazwa indawo uThixo athumela abantu abaqalekisa, uthuma abantu abasikele. This has been a confusion in all time. How can you bless Jeroboam? How can you bless Jeroboam, oh God? Hallelujah. How can you expect me to hug umdu abethukikawe kulapha sikhona? Hallelujah. How do you expect me incede umdu abasithi abafundisi izibhaqa? Because it is in the nature of God. Hallelujah. Hallelujah. It is the nature of God to bless. Hallelujah. Hallelujah. Nansi into exabanisa uyona noThixo. Uyona ufuna
umxelela uThixo ukubana makenze makamthume njani in terms and conditions. But I like Uyona. He was honest. He was honest with God. Hallelujah. uThixo ke wade wafika xa sebefikile eNiniva washumayela wamlungiselela umthi uThixo Uyona wahlala waphumula phansi komthi onomthunzi. Wagqiba uThixo wathumela, hallelujah, wathumela inkumbi bazitye ingqambi zomthi. Waphinda waqaphuka Uyona bathi uyenza njani into enjena. Hallelujah. And God was teaching him a lesson that he is not to be asked why he's operating the way he is. Sometimes you don't even need to be concerned to understand the indlela zikaThixo. Sometimes you don't need to spend time and try to understand what is coronavirus, what does it mean in spiritual terms. Sometimes, I need to go wrong with a lot, but sometimes you just need to do what God asked you to do. Focus on the relationship you have on the team. Hallelujah. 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 Because if there is that people, they are way deeper than us. Understand. Hallelujah. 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 We cannot understand about Tiko. Hallelujah. I am called. I am his own. Abuye, first Sunday, at Kaistabele, the Pasuma in Dwele, Ibanda, do a part. Nina, Evan Shaga Apa, Butala, Shabala, hallelujah. So you understand, don't try to understand. Hallelujah. The ways of God. To David, we don't know to. You cannot understand the love of people. Hallelujah. Hallelujah. We cannot understand why. What did I do? What's the dinner? What the colors for? We cannot understand because we are men. Senzo hlala phansi. Ithi incwadi esifundayo Thixo ulungile. Lunge noba seblessa izikrelemba. Ulungile. Ulunge so ugezelwe ngumuntu ongakholwa emsebenzini. Hallelujah. Akugxothisa ugxothwe. Uthandaza ucimba lo muntu lowo izinto zababheda. Instead of us bebheda vele afumana ipromotion. Ulunge kunjalo. Akhona abantu bathi mfundiswa uThixo abantu banemali abablesswanga nguThixo banemali qha uThixo akababless abantu abangakholwayo. When I read this book about Jeroboam, I realized that uThixo uyakwazi ukusikelela umuntu osisigebenga omtsotsi asikelela utsotsi womzalwane. Hallelujah. But there's one thing that we need to know. That's definitely understand. Hallelujah. He knows those that trust him. If more than if you call it a ballet, if you call it a ballet more than the family, hallelujah. Abanye bethu lose so much, and then they look at abanye bathi Thixo why lose kangaka lose. Thixo is not concerned with your well-being. Hallelujah.
bazababidenge wena okholwayo wena olungileyo uba uThixo uyayazi abathembayo. Hallelujah. Ukwazi uyamthemba noba sowulingekile. Hallelujah. Noba sowulingekile. Hallelujah. Uyakwazi yena uba ulingekile. Hallelujah. Bakhona abantu abona ngababomo, bakhona abantu abalingekayo. Kodwa thina silibandla sibatrita ngokufanayo because asibazi abamethembayo. Kanti yena uyabazi abamethembayo. Hallelujah. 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 Abakwazi abangamethembiyo bafumana iposition ezinkulu bashumayeze ababathembayo, kodwa yena uyabazi abamethembayo. Umethembisile ukuthi abamethembayo uJehova. Hallelujah. Bayobaleka bangethi bakhe. Uthi they shall mount up with wings like eagles. They shall run and never get tired. Bathemba uThixo akadinwa. Bathemba uThixo akadinwa. Bathemba uThixo bazalwane nendiva akadinwa. Obuyaziwa. I'd rather be broke, but others, than be rich and others. I'd rather be unknown and never celebrated, but even does, than to get all as you know, as you can, as you know. Hallelujah. Ebazalana ukhabadu, abana mabandla amakhulu, abaziwa emhlabeni kanti akabazi. Hallelujah. Hallelujah. I know that you Jehovah. I know thy works. I shall not get revelations. I know thy works. Hallelujah. No more president ever does, but you does it. Amen. So in all this confusion, Pastor, in all this confusion, finance family day. uJehova uyasazi thina esibethemba. Ubuphuma into angayivanga apha, phuma uyazi bana uyasazi thina esibethemba. Kuyathokozisa ukwazi ukuthi uJehova uyandazi. Hallelujah. Ukhubulaleke abantu bengakwazi. Ukuthandaza wethu ungaziyo. You wish so much that people can know how much you pray. But I come to tell you today that uThixo uyabazi abamethembayo. Hallelujah. Uyabazi abamethembayo. uMordekhai wakhe wenza ukulungisa balityalo. Kanti uThixo uyabazi uMordekhai. When the time was right, God came and talked to the king and reminded the king that there is a man who trusts me. Hallelujah, hallelujah. Umhlaba ubhalansiswe ngabantu abathemba uThixo. Hallelujah. uThixo xa ecafukiswa yi-Atlantis athi xa ifuna utshabalalisa, hallelujah, akhumbule ukuthi ukhona intombazane encinci engaphangeliyo engaziwayo endiyazi ubuye ndithemba. Hallelujah. Unawo ke ubhalela lo Niniva. Thixo fed up Niniva. Udiniwe Niniva. Uyinike eyona chance. Wahuqa indoda engafuni ukuya khona. Wade wenza icebo wayifaka phakathi kwesusu senhlanzi kuba efuna Niniva ivumyalezo. Hallelujah. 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 Uthi uJona xa isuka eNiniva uthi benditshilo Thixo bendikwazi ukuba uzuba destroy abantu zabenzela inceba, because uJona ngumuntu ufana nami, ubona ngendlela endifanayo endibona ngayo. Into xa ingekho fair ayikho fair. uJona is not wrong. It was not fair that a nation that is tormenting the children of God, hallelujah,
ingeyona iNineve ayikona ngamaJuda ayisosizwe sikhethiweyo abantu abakhonzi kodwa uThixo ubenzela inceba. Why? It's not fair. Jonah is angry, but God is slow to anger. I used to be angry. But then I realized this character of God, that He is slow to anger. Hallelujah. He is slow to anger. He is slow to anger. He is slow to anger. Hallelujah. I want to speak to someone here, hallelujah, who's condemning themselves. If God is slow to anger with Nineveh, what is it compared to what Nineveh did? God is slow to anger. Hallelujah. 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 Your answer is God is slow to anger. But when Jesus comes, it is game over. God is slow to anger. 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 God wanted to teach Jonah a lesson that He is a God who gives people a second chance. He is a God who is caring. God but at the same time, He is slow to anger. He is a lion, a roaring lion. At the same time, He's a lamb. Hallelujah. The God of vengeance, but at the same time, He's a caring God. How can one person have such contrasting characters? Hallelujah. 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 God is slow to anger. God is slow to anger. If you count how many times you disappointed God, but when you come to Him, He still responds to you the same way He responded the first day you sinned. God is slow to anger. God is slow to anger. God is slow to anger. Hallelujah. After 150 years, after 150 years, God called you now. What about tell them that they are finished. The army of Nineveh is the strongest empire at that time. And God tells and tell them that I have come to say, unyamezele too much. Uinjaba zako zidalasa phezu kwakho. Namhlanje uThixo ufikile. Uzoqalela ubaziqalele. Ubani uqinile ngaso. You've been suffering for so long. Israel. Udala nhlukumezeka. Nithathwa ngesizwe nisuka ngapha. Nithathwa ngesizwe nisuka ngapha. I have come. After 150 years, God is slow to anger. God is slow to anger. Hallelujah. Hallelujah. The devil has been tormenting you for too long. But namhlanje njomemezela uba uThixo sedikwa finish kusathana uvalele amaphupho akho. He has come. Uphakamile uzodila neentaba zakho Israel. I'm not the person who treats about enemies, but today God has given me a message to go and tell His enemies, to go and tell Jehovah ufika. He is tired.
He is tired of the people making fun of the church. He is tired of the people ridiculing the pastors. He is tired of abantu abafuna utrenda ngokugezela ibandla lakhe. Nineveh, your day has come. Nineveh, your day has come. The God who is slow to anger is father. After 150 years, uchuzo ndo sahamba kahle Nineveh. Uthapi Nineveh ithi akhomba ungasithatha khona. But ngenxa ukuthi umlomo ongaqambi imanga, ya collapse empire kaNineveh. Ayi collapsiswa izintaba zeNineveh. I-collapsiswa lilizwe eliphethiweyo. kuJehova sebenzisa umprofeti wakhe ekethi ixesha labo liphelile. Sesothandaza into endiyithandayo kwesisiprofeti, he's addressing Nineveh, but for a small message, for one verse, he dedicates one verse to those who trust him. Esemsindweni enjalo uThixo, kodwa unalo ixesha lokuthatha ivesi benye athi lena ndiyilungiselela ibandla lam. Uthi kwibandla lam ningade nibhude, ningade nilibale ukuba kwabandethembayo ndiyabazi. Abamethembayo ndiyabazi. Sesohlala phansi. God is slow to anger. God is slow to anger. But today he has come to declare against your enemies. Ukhabantu abazophuma apha iintshaba zabo bazisizele. Ngoba uThixo kasefika ixesha when he deals with his enemies, ujika wena ukuhlukunyezwa zizo azisizele. But when I don't fight the enemies, ungayilingi ushumayele into ezithi back to the sender. When your duty is to trust in God. Maybe this message is confusing to someone, but God has made it clear to me. Ndizokuxelela ukubana ubusulahla ithemba ngoba ubona ngathi awubonwa imizamo yakho, awubona ukubulaleka kwakho. uThixo namhlanje uzokuxelela ukuba uyakwazi wena omethembayo. This means the qualification yokuba waziwe uThixo ufuna ube ngumuntu omethembayo. Simeke inyawo sathana. Ezinto zinhle sizibona zenzeka kubantu abangenaxesha likaThixo aziyonto xa sinoyizithelekisa nenyweba yokuba waziwe uThixo. In your pain, in your suffering, make sure that the Lord knows. Inkosi iyazi esikudingayo. Inkosi iyazi esikudingayo. Inkosi iyazi esikudingayo. Inkosi
Hallelujah. Get this into your mind, Church of God. The Lord is not interested in your work. The Lord is not impressed by your worship. The Lord is not impressed by your preaching. The Lord is impressed by those who trust in Him. The Lord is not impressed. uThixo impressed ngabantu uthi ambaziyo baba abamethembayo. He is slow to anger, but abamethembayo uyabazi. Two messages mean yes. The one message is for the enemies of God. He's saying, I'm slow to anger, but I'm coming. But those who trust Him, He said, I know them. Hallelujah.